mina olen Raigo ja tänases Digitarga saates räägime äppide teemal. Täpsemalt räägime ühest konkreetsest äppist, millel nimeks EV100 ja mis on pühendatud Eesti Vabariigi 100. Sünnipäevale ja mille näol on tegu Telia kingitusega Eesti riigile. Mul on täna siin abiks ka kaks külalist. Tere Pirjo, tere Margus. Tervist. Ja me räägimegi oma külalistega täna sel teemal, mida EV100 app pakub ja millised on need uuendused või uudised, mis siis tänavu appi lisandumas on. No põhiliselt on ikkagi nõndaviis, et selle appi kaudu saab teada, mis EV100 raames toimub. Ja toimub ju nii tohutult palju. EV100 toimkonna ülesandeks ongi see sisu sinna tekitada. Ja hetkel on meil koduleheküljel ja siis vastavalt ka äppis võimalik vaadata üle 1000 sündmuse, mis praegu on siis sisestatud. Aga kuivõrd juubeliperiood on nii tohutult pikk ja lõpeb alles 20. aasta 2. veebruaril Tartu rahuga, siis tegelikult sinnamaani on neid sündmusi veel sisestamisel ja tekib küll ja küll. Aga selle äppi abil saabki inimene selles tohutusmahus orienteeruda. Vaatate endale, mis sellel päeval toimub, kuhu ta võiks minna, kas selles kandis, kus ta parasegu viibib, võib midagi olla, mis meie jaoks on selle täppi puhul eriti oluline, on see, et ta laseb inimestel, eestlastel üle terve maailma olla EV100-ga kaasas. Aga toome mõne näite ka. Mõni selline tore, põnev sündmus, mis EV100 äppi on lisandumas? Kõigepealt on muidugi väga tähtis see sama juubelinädal, mis nüüd veebruaris on, mitte ainult sünnipäev, mitte ainult 24. Vaid terve nädal. Eesti Vabariik 100 on üle terve Eesti laiali, erinevates linnades, kust saab mujalt seda järge pidada saad kui äpi kaudu. Aga olulisemaks muutub ta võib olla veel selliste tohutute rahvast kaasavate sündmuste puhul, nagu näiteks suvel üleilmne ühes laulmine, mille kese või süda on siis lauluväljakul, aga kuhu me tegelikult ootamegi ühes laulma kõik eestlasi üle maailma ühel ja samal hetkel, nii et ehk me saame kokku näiteks 500 000-lise koori või midagi sellist. Ja kui siin alguses oli juttu avasündmusest sellest kubermangu piiri kustutamisest, siis analoogiline sündmus näiteks tähistab 19. aasta alguses ka seda, kui Vabadussõja rindejoon mitte kaugel Tallinnast seisma pandi, siit maalt ja mitte enam, siis me tõmbame selle joone teistpidi läbi Eestimaa, kui kubermangu piir käis, ehk siis tõesti see, kust punaväed enam edasi ei tulnud ja hakkame jutustama Vabadussõja lugu liikudes edasi kuni Võnnuni välja, et ka selles nii ajaloos kui siis reaalsetes rekonstrueeritud sündmustes parim võimalus kaasas olla läbi Telia äppi. Nii palju veel infoks, et see äpp on tõepoolest väga populaarseks osutunud ja tänaseks on seda alla laadinud juba 34 000 inimest isegi peale selle. Äppi populaarsusest annab aimu see, et tänaseks on sellel kasutajaid enam kui 100 maailma riigis. Ja toome siin sellise näite, et näiteks teisel pool maakera asuv Kukisaar, et ka seal on EV100 äppi kasutaja olemas. Äppis on ka mitmeid uuendusi ja üks nendest kannab nime EV100 filmid. Mida see täpselt tähendab? Sellest oskab meile Pirjo rääkida. Jaa, selline tore projekt siin 3 aastat tagasi alguse sai, et kui Eesti Vabariigi 100. sünnipäeva hakati ette valmistama, siis koostöös korraldustoimkonna, Kultuuriministeeriumi ja Eesti Filmi sihtasutusega korraldati konkurss, kus siis said filmi loojad oma stsenaariume esitada ja lõpuks siis valiti välja 5 mängufilmi. Üks pikk animafilm, 2 dokumentaalfilmi ja esmakordselt selline põnevasi ka nagu seriaal Eesti Vabariigi 100. sünnipäevaks, mis kõik said siis ka sellise toetuse riigi poolt, et juubeliks valmis saada. Ja nüüd, mis on seos siis Telial ja sellel äppil ja nendel filmidel on see, et tegelikult pärast seda, kui need filmid on kinos ära linastunud,
ja ütleme nii-öelda see kinopublik selleks hetkeks suuremas osas on korraks otsa saanud, siis liiguvad need filmid tegelikult Telia videolaenutusse eksklusiivsena. Ja ongi rõõm, et tegelikult esimesena saabub sellel aastal nüüd kohe siin 24. veebruari järel selline esimene tore film, mis on minu üks selliseid suuri lemmikuid, ma arvan, kuigi ma arvan, usun, et ma tahan nad kõik ära näha. Seltsimees laps, mis tegelikult tugineb Leelo Tungla enda lapsepõlve loole. Ja tegelikult, mis neid filme sellise tervikuna iseloomustab, on see, et see žrii, kes need filmid välja valis, on proovinud leida erinevatest Eesti ajaloo ajaperioodidest sündmusi. Et küll on seal põhjasõja järgne aeg kajastatud filmis, küll on seal seda sama 50-ndad, mida räägib siis seltsimees laps, aga tegelikult ka selliseid pööraseid 90-ndaid, mida siis kajastab seriaal Pank. Ja hästi tore on ka see, et selliste laste ja perefilmidest võiks välja tuua kolmanda Lotte filmi, mis saab valmis täispika animatsioonina. Ja kindlasti tasub ootamist ka siis Eija jõulud tondikakul, mis saab täpselt nüüd jõuludeks valmis. On mida oodata, on mida vaadata EV100 appis ja kõigile neile infoks, kes veel appi ei kasuta, siis on hästi kergesti alla laaditav nii Apple App Store kui Google Play poodidest, nii et minge avastage. Aga järgmine Digitarga saade juba nädala aja pärast ning näeme! We'll be right back.